Awe nan ta e orguyo di nan famia i di komunidat. Ta e hóbennan ku a pasa e trayekto di formashon soshal, un programa ku a tèst nan disiplina i rèspèt i a siña nan norma i balornan válido pa un sosiedat manera esun di nos. Nan tabata tin e kurashi pa enfrentá e desafio i den esaki eksplorá e forsa i poder kolektivo pa finalisá un fase militar kombiná ku un trayekto di edukashon sivil ku lo mester habri oportunidatnan nobo pa nan. Nan a surpasá nan propio espektativa i a gradua den e promé fase di e trayekto di formashon soshal SVT. Ku perserveransia por logra hopi den bida. E hóbennan a mustra di ta kere den nan mes no opstante opstákulonan i awor ta kla pa krea nan propio futuro. Pa sigui bai dilanti anto lucha ku bida pa kualke kos ku bin dilanti semper nunka no give up anto keda lucha te final bida. E programa a inisiá na novèmber aña pasá kaminda Prome Minister a mira un gran oportunidat pa un grupo di hóben por konstruí un futuro nobo a base di loke a yama e trayekto di formashon soshal. E idea a bini a base di e realidat ku hóbennan por trompiká riba e kaminda di bida no opstante nan talento i kapasidat. Nan tin tur derecho di haya un oportunidat pa desplegá e talento i energia aki, si por ofresé nan un trayekto. Den nos sosiedat kisas na sierto momento e entusiasmo i interes ta baha i semper mester tin un hende òf un instituto pa saka un man pa duna e hóbennan un oportunidat nobo den desaroyo. P'esei a forma un programa ku kooperashon di gobièrnu hulandes ku a respondé riba e petishon pa introdusí e SVT i yuda kompartí e gastunan. I dunando un mihó oportunidat pa desaroyo di e hende. Kada be palabra taba bo keda bai dilanti, nunka no give up, sky is the limit, ke men mi ta mi ta kere ku kada nos por ta un un delinkuente me pero si bo mayor wak ku bo ke bai dilanti bo mayor ta apoya bo 100%. 20 hóben a drenta dia 14 di novèmber 2011 yen di entusiasmo i den forma voluntario. E enfoke ta basá riba kooperashon ku otro, pero segun un régimen militar strukturá. E hóbennan a mustra e gana i determinashon pa hasi uso di e di dos oportunidat aki i terminá e trayekto ku un inisiativa i optimismo nobo i orguyo nobo den nan mes. Prome Minister Mike Eman a ripará esaki for di su prome bishita na e grupo inisial. Entretanto, nuebe di e hóbennan a gradua di e programa di SVT. E dedikashon di e milisia arubano a hunga un ròl importante. E inspektornan di Arumil a yuda edifiká e futuro di e hóbennan aki. Despues di tres luna, nan a siña nan un kantidat di abilidat ku hopi atenshon pa norma i balornan. Nos a kuminsá na promé instante ku 20 hóben. Aktualmente nos ta na 12 despues di kabi sera tres luna akinan. Pero e prome e prome luna ta hopi duro pa diferente di e muchanan. Como cu na prome nan ta drenta den servicio kinan, nan ta haya un training cual cu nan ta keda tres siman cera. Den e tres siman cera nan ta haya diferente trainingnan militar, nos ta keda trata e lat, disciplina y respet ta un di e e puntonan importante y Mantené bo lugá i tur e training físiko ku eseinan a hasi un impakto riba e muchanan. Pasobra esei ta e overgangsfase nos ta yam'é. Paso por ta na kas bo òf bo no ta hasi muchu kos, bo no ta bezig ku trabou, bo ta lanta lat na kas. Anto ya aki den bo ta bin ègt tur dia, bo ta lanta trempan hasi bo ochtendsport, bo ta bai kome mai trempan, tur kos ta na ora, tur kos mester reglá. Anto p'esei tin ora esei ta e parti pa schakel over, tin ora ta e parti hopi duru. E momento ei, ora ku despues di tres siman nos a bin ke e mayornan, nos a invitá nan, nos a laga nan bin ser tira un bista kon nan yunan ta bai kiden. I esei tabata un momento hopi spesial pa tur di nan. Despues di tres siman nan a bolbe wak nan yu bèk. Tin di nan ta ya, nan ta echt feitá pelon tambe. I ya, tin di nan ta tin nan por a rekonosé, pero nos a traha un programa kual ku nan por a mustra lokual ku nan a hasi den e tres siman aki, nan por a mustra n'e mayornan bèk. Un kazèrna di mariniers na Aruba ta un di e bentahanan poderoso di ta den Reino, i esaki a brinda e oportunidat na e hóbennan pa yega na un formashon fuerte. Den e formashon ta reforsá e kompromiso ku Aruba. A adaptá e programa militar na kazèrna pa por prepará e hóbennan di formashon soshal buskando un balansa pa kontinuashon di e programa. E den kazèrna aki nos tin e parti militar, nos ta buska pa forma nan riba un formashon militar, ounke nos ta aanpas nos programa si riba lo básiko, kual nos ta Mantené nos mes riba e disiplina i rèspèt, esei ta e na promé lugá. Bo tin ku, ya, unda ku bo bai, bo ta, bo tin pa respetá hende pa hende respetá bo. Anto ya, djeinan bo por sigui bai. Ya, tin ora bo ta haña, ya, hende men ta respetá bo e ora, ya, tòg bo tin ku mantené pasenshi pa, pa keda den e, e rèspèt pa hende. Esei ta wòrdu siñá promé. Despues bo ta haña e disiplina. E disiplina ta, bo ta mantené bo mes un lugá limpi, bo ta zòrg pa traha ku otro i ya, e disiplina ku bo ta, bo ta firme ku bo trabou. Bo ta haña tambe e samenwerking. E samenwerking tambe ta wòrdu promové hopi aki den kon bo a anda hopi ku hende pasobra tur e muchanan aki ya ta konosé otro, tur tur nan ta konosé otro promé. Despues nan a bai ya ser konosí ku otro durante di e diferente trabounan ku ta hasi, bo ta wak nan stress level, tur kos etcetera. I ya, asina ki nan a siña poko poko nan ta siña traha bon ku otro. Esei ta un di e puntonan básiko ku nos ta buska pa e muchanan, e disiplina, e rèspèt i e samenwerking eseinan. Anto pa ora ku nan kabi haya esei, Nan ta haya un curso di beveiliging, esei ta basisbeveiligingscursus. Den e basisbeveiligingscursus nan ta siña con pa traha ya trabou di security guard. Esaki ta un aplikashon práktiko di e training tantu den kazèrna komo den eksterior. E hóbennan den e programa di SVT a pone nan konosementu na prueba den un stazje na Aruba Ports Authority pa asina mantené normanan di seguridat. Durante di un kombersashon ku mi ta tin ku gerente di Valero, nos a papia entre otro over di e programa aki ku lo a tuma lugá pa guia e hóbennan i Valero a informá mi ku nan ta e úniko kompania ku lo a partisipá na duna stazje na e hóbennan ora ku nan kaba ku e promé parti di nan formashon. I nan a puntra si nos tambe den nos responsabilidat síviko di empresa ku nos ta wak si nos tambe por konsiderá pa tambe duna un stage na e hóbennan. I despues di a diskutí esei internamente nos a disidí ku e ta algu hopi bon pa hasi. Asina nos kier a mustra ku nos ke duna aporte na e hóbennan aki i brinda nan un lugá di stage durante kuater luna serka apa tambe. Pa e promé grupo ku a bin awor aki di seis hóben, nos a integrá tur tur seis di nan den nos departamento di seguridat. Nan ta bai funshoná meskos ku un aspirant bewaker ta kuminsá serka nos den servisio. Keme nos ta train nan ful ègt manera un bewaker. Nos ta train nan den nos sistema di seguridat kon pa hasi kontrolnan pa nan por ta ful prepará den e trabou di seguridat. Despues di esei nan lo por haya posibilidatnan den sektor laboral na Aruba den departamento di seguridat pasobra nan lo tin e training i e eksperensia di kuater luna serka nos na apa. Nos ta pensa di sigui aportá na e programa aki i pa e siguiente gruponan ku bin nos ta bai wak si nos por integrá nan tambe den otro departamentonan. Pasobra ku por ta no ta tur e background di e hóbennan ku ta bin for di e programa aki ta solamente pa siguridat, por ta bo por haya algun di nan ku nos por usa téknikamente den departamento tékniko òf den nos departamento náutiko. E ta full un otro experiencia pasobra ya na cas normalmente bo no ta haya cosnan asina asina cu bo no ta siña gewoon zomaar riba caya dis bo tin cu dis doet mee cu e curso anto via e curso bo ta siña un poco mas over Kiko e kon e bida mester ta? Anto ya, vanzelf normalmente e bida militar ta full otro ku kifo. Anto normalmente manera awo ki meneer ta wakiendo ku nos ta koriendo stasio na apa, anto e ta algo bon pasobra e ta full un otro eksperensia, full un otro, bo por bisa full un otro vibe ku ya lokual ku nos ta haña na kazèrne ta full diferente ku e kinan pasobra ya manera awo ku meneer ta wak ku nos ta bes ta kontrolá. E trucknan ku ta drenta wak si nan tin un obheto straño òf kontrolá nan pasha ku nan mester pa drenta. Anto fe riba dje e seguro wak si ta na òrdu pa nan por tin posibilidat di drenta. Anto si nan no tin e koning ke men nan no mag di drenta den e teritorio di APA ke men nan tin ku para pafó bai regel dat uit ku un otro persona anto pa nan yama via ofisina pa wak si nan por drenta. Un eksperensia e ta manera mi ta bisa un otro eksperensia pasobra APA ta siña bo kon pa bo trata ku hende. Trata ku bo mesun eksperensianan i trata ku e protokolnan di un kompania na kon nos por kontrolá, vigilá i tambe protehé bo e loke ta yama e lugá. No, ya, e ta dor ku e muchanan ke ya nos ta yama nan mucha awor, ya eigen nan ta grandi kaba, diesocho pa bintikuatro, ta gai nan mes por disidí pa nan mes, nan mes kier bai dilanti den nan bida. Bo ke bai yega logra algo pasobra hopi di nan tin por ta no haya chèns di kaba skol pa diferente motibu. Pero ya, esaki tòg ta trese un oportunidat pa bo tòg pa pa kaba un un opleiding ku por ta mayan e por yuda bo pa pa sigui padilanti pa diferente otro opleidingnan. Anto esei nos ta ami ta wak asina ku ya mi ta kere e mucha hòmber mes mester por kier si. Ta e mucha hòmber mester por keda dilanti. Naturalmente nos na ya e apoyo di e mayornan tambe ta hopi importante pa e mayornan apoyá e muchanan ki tambe por bai dilanti. P'esei hopi di e mayornan tambe ta yama puntra pa informashon, puntra pa kon nan yu por bin kid'é nan. Pero nan awoki awendia el a sali den korant. Na diferente medio di komunikashon tambe i nan por pasa buska formulario na bestuurskantoor. Na bestuurskantoor tin hende ta risibí nan, nan ta splika nan tambe kiko tur e ta enserá. Anto asina ki poko poko muchu por apliká nan mes den e dianan aki. Riba inisiativa di Prome Minister Mike Eman a inisiá e trayekto di formashon soshal i un komishon ku partisipashon di diferente instansia a desaroyá e programa. Un desaroyo ku a resultá den un proyekto di lei unánimamente aprobá pa Staten. A kuminsá ku training intensivo na kazèrna di Mariniers riba étika, solidaridat pa ku otro i norma i valor ku ta importante den nan formashon a base di un aserkamentu di disiplina militar. A pone énfasis riba ehersisio físiko tambe. Fasetanan ku kisas e hóbennan no a haya oportunidat pa desaroyá debí na komplikashonnan den bida òf sirkunstansianan difísil òf krítiko. Nan a haya tambe edukashon dirigí pa yuda drenta e merkado laboral òf sigui studia. Personalmente mi por bisa ku e ta un eksperensia fabuloso. E ta un eksperensia ku nunka bo lo bo lo pasa den si no ta den un sosiale vorming òf si no ta den un trayekto asina aki. Promé ku mi tabata mas drenta esaki ya mi a kaba bin fo'i Engeland fo'i Hulanda anto ya mi tabata trahando kaba seguridat. Pero mi a wak ku dor ku mi no a kaba mi skol, mi a disidí eigenlijk di drenta e sociale vormings pa mi por tin un futuro mas amplio, no. So un un richting na unda mi por dirigí mi mes. Ya, na promé mi no ta gaña, na promé ya ku a bai poko malu, ya dor ya bida no ta fásil, bida ta duru, bo tin ku bringa p'e tur ku, pero ya, ama keda, nos ta djes dosnan ku a keda. Nos a bringa hopi duru. Ke men anos ta e promé SBT i anos ta keda semper e promé. Anos ta e promé grupo, no tin mas ku SBT. Nos esun promé. So, ya, a pasa hopi kos, pero ya, anos ta keda e promé ku a keda strong, para riba nos pia, kara na laira. Bo mester tin pasenshi, tur e kos bo mester tin den bida. Hopi hende ta orguyoso, hendenan riba kaya mi ta orguyoso, hendenan rònt nan ta wak nos riba kaya, hey kon bai, hopi bon, hopi bon, nos tambe ta orguyoso, nos ta hasiendo algu hopi bon tambe. Por konsiderá e grupo ku a gradua di e programa di formashon soshal komo resultado di un esfuerso di komunidat ku ta para hunto te final pa krea personanan pará firme, kla pa drenta komunidat kontribuyendo na desaroyo propio i desaroyo di famianan. Mi konseho ta pa e hóbennan, esnan, vooral esnan ku no a kaba skol, esnan ku no tin un punto di bista den bida di unda pa bai, mi ta kere ku bo wak un oportunidat asina manera sosiale vormen drenta den, bo no tin nada di pèrdè, al kontrario dilanti bo ta keda bai, portanan ta habri pa bo i si esaki no ta pa bo mi ta konsehá tur e hóbennan i fonan ku no ta hasiendo nada pa bai skol, pasobra skol ta importante den bida, sin skol bo no tin nada.